الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله: لا تدهشك واردة النعم عن القيام بحقوق شكرك، فإن ذلك مما يحط من وجود قدرك. Jangan sekali-kali mengherankan akan engkau, membingungkan akan engkau oleh mendatangnya nikmat nang Allah berikan atas engkau. Nangapa nang jangan sampai itu mengherankan, membingungkan oleh datangnya nikmat, anil qiyam, sehingga meninggalkan melaksanakan hak syukurnya engkau. Nah, dapat nikmat. Nikmatnya itu nang luar biasa besarnya, Imai. Asa takajut-kajut umpama, umpama nih, asa takajut-kajut dapat nikmat itu. Uma, uma, uma. Nah, ini تدهشك واردة النعم. Sehingga عن القيام بحقوق شكرك, ikam tu kaina tatinggal syukurnya. Nah, artinya sibuk berkutat dengan nikmat nang Allah berikan lawan ikam. Itu haja ikam di situ. Lah, begitu. Nah, ma, takajut. Ngapa ngini? Aku ja kawa jua kah mensyukuri? Nah. أي النعم الواردة المترادفة عليك, jangan sekali-kali mengherankan akan engkau oleh datangnya nikmat yang Allah datangkan kepada engkau daripada melaksanakan, daripada meninggalkan melaksanakan syukurnya engkau kepada Allah. Kawa jua kah aku ja mensyukuri nikmat ini kegaganalan asa takajut. Nah. أي شكر المولى. Syukral Allah عليها, atas nikmat. Kawakah ikam bersyukur lawan Allah atas nikmat tadi? Nah, kaya apa tasawurnya? بأن ترى, dengan bahwasanya engkau menganggap عجز نفسك, dari lemahnya nafsu engkau, diri engkau, عن توفية ذلك, daripada menyempurnakan syukur tersebut. Kawa jua aku bersyukur. Mbah pang, فتترك الشكر, lalu engkau malah-malah ujung-ujungnya dasar kada kawa bersyukur. Pesimis bahasa kita nih. Dapat nikmat, maya aku kada handak jar dapat nikmat kalau kada kawa mensyukuri. Banyak lah urang pandiran kaya itu. Banyak pandiran kaya itu. Nah, tak dapat nikmat, dasar kada bersyukur jua. Nah, pesimis bedahulu. Sama ikam main bola kah apa kah lah, perang kah, malihat musuh asa harat. Ah, ikam ni sudah kalah pertama, kalah mental. Makanya dalam perang itu, dusta itu dibenarkan dalam perang itu. Nah, setiap dusta itu, jar Nabi, على ابن آدم, mudaratnya itu atas anak Adam, إلا ثلاثة, kecuali tiga. Nah, kecuali tiga. Pertama, dusta untuk menyelamatkan nyawa seseorang. Nah, itu boleh. Menyelamatkan nyawa orang. Ikam jua ada malihat si Utuh kah? Parang becabut sudah, handak menimpas. Bapadah kita, kadada Utuh di sini. Nah, dintah. Boleh. Yang kedua, dusta tentang siasat perang. Nah, boleh berdusta, Imai. Boleh berdusta. Makanya zaman Rasulullah itu kan rambut sebahu. Sebahu lah. Supaya terlihat apa? Terlihat orang itu gagah dan berani. Wah, ya, preman tuh panjang-panjang lah rambut. Supaya kita berani. Jadi musuh nih, wah, pina gagah-gagah. Rambut putih boleh disemir lawan hirang. Kan, supaya terlihat muda. Nah, jadi musuh itu kalah mental badahulu. Amun musuh ngini malihat nang bubuhan kita berperang ini rambut putih tuha-tuha, uma ja tuha-tuha nang kaya ini, kita kunyuk-kunyukakan gin ja musuhnya, kada usah ditimpas, kalapahan, mati seorang. Nah, inya mentalnya tuh kuat lah. Nah, sama main bola kaya itu jua, perang mental dahulu. Ikam kada biasa mental ke pahuluan sana lah. Main bola ke pahuluan situ, Imai. Hai, balum main, dibisiki urang tuh. Kita penyerang, bila ikam mencitak, hujung parangku ni habang tuh nya. Wah, paham ai kalo? Suduk jarnya. Nah, manang, manang ya menyuduk, kada ada menyuduk. Coba kita mencetak kah buat gol gitu lah. Ada menyuduk, inya apa? Mental aja. Nah, perang mental. Lalu kita takutan, kita takakaliwai menyipak. Nah, itu mental lah. Nah, kaya itu, takutan gitu. Dua sudah dusta dibolehkan. Nang ketiga, dusta nang dibolehkan, sampaiakan kah? Dusta gin lah. Dusta nang orang babini dua, tiga, empat lah. Nah, masalah. Itu dibolehkan lah. Maka dusta tarus ai ngitu. Ada yang kada badusta ikam. Ayalah. Nah, jadi لا تدهشك واردة النعم, jangan engkau sampai mengherankan akan engkau tu nah dapat nikmat nang Allah berikan daripada mensyukuri nikmat. Kawa jua kah aku mensyukuri, kawa jua kah? Kenapa? فإن ذلك مما يحط من وجود قدرك. Nah, ikam nang pesimis kaitu, rasa-rasa kada kawa mensyukuri nikmat, itu termasuk bahagian nang menjatuhkan kemuliaan engkau. Jatuh badahulu, ya kan, drop sudah mental kita, pesimis sudah, rasa kada sanggup. Mestinya kita harus optimis. Nah, أي إن الله تعالى قد رفع قدرك. Allah Ta'ala itu sungguh sudah mengangkat kemuliaan engkau. Jadi manusia ini, apalagi umat Rasulullah inilah, kemuliaan kita tuh diangkat, berkat Nabi kita tuh diangkat kemuliaan kita. Nah, ahu-ahunya, ujung-ujungnya kita menganggap melemahkan diri kita seorang. Ah, saurang aku mensyukuri aku jadi pesimis lah. وجعل القليل منك كثيرا. Allah jadikan yang sedikit dari amal seorang hamba itu, umatnya Rasulullah itu sedikit, كثيرا, ditulis oleh Allah banyak. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها, ya kan? Siapa mendatangkan dengan satu kebaikan, berbuat baik lawan orang, maka bagi orang tersebut عشر أمثالها, Allah balas 10 kebaikan, seumpama kebaikan yang ia kerjakan. 1000 bersedekah, Allah balas 10. Kan? Ya kan? Berarti itu kenapa Allah ingin memuliakan kadar kita, kemuliaan kita diangkat oleh Allah, nah, ditinggiakan. Tapi kenapa malah kita menjatuhkan kemuliaan kita, rasa-rasa kada kawa mensyukuri nikmat nang Allah berikan. Nah, jangan sampai kayak itu maksud sidin. أي لا فلا تبخس نفسك حقها. Jangan engkau merendahkan diri engkau itu akan hak diri engkau, dan engkau gugurkan itu diri engkau, engkau jatuhkan عن قدرها, daripada kemuliaannya. فتراها عاجزة, ikam anggap diri ikam tu lemah daripada bersyukur. Padahal Allah memuliakan sudah nih. Kaya apa ikam mentor-mentor, pelatih-pelatih pemain bola tu, ikam hebat ini, hebat ini, hebat, ikam sanggup ini, sanggup. Ikam nang orang kada bisa mencetak, ikam kawa mencetak gol ini, kan? Diangkatnya derajat kita, disopotnya, didukungnya. Sakalinya inya aja, asa kada kawa saku nah. Uma, kaya apa Allah Ta'ala kada kecewa lah? Kaya apa pelatih, mentor kada kecewa lah nang melatih mental kita tu? Kecewa. Nah, imbahnya pang main, dasar kada kawa mencetak gol. Dasar kada kawa mencetak gol. Sama. Kita ni menganggap nafsu kita ini rasa kada kawa nah mensyukuri nikmat, rasa kada kawa gegara nikmat nang datang Allah berikan lawan kita. Padahal Allah tu memberi kita mental kita, mentor kita tu Allah tu lah sudah apa, meangkat kadar kita nih, kemuliaan kita ini. Amal sedikit dihitung, dibalas dengan kebaikan yang banyak, nah, dimuliakan Tuhan. Nah, ya Allah memuliakan sudah diri kita, maka jangan sekali merendahkan diri kita daripada kada sanggup mensyukuri nikmat tadi. Kan? فتراها عاجزة, dasar kada kawa bersyukur jua ujung-ujungnya. Nah, bedagang kah, beusaha kah, nah, itu jua belaki pesimis, belum asa kada bisa, asa rugi, asa kada berujung, dasar kada mau sukses. Makanya musuh terbesar orang pedagang, orang-orang pembisnis itu bukannya saingan bisnisnya, kada, tetapi musuh paling besar nang merugikan inya tu adalah rasa pesimis atau ketakutannya. Kan? Kada percaya diri, buruk sangkanya ngitu nah. Nah, ngitu. Nya lamah badahulu sudah. Nak bamuda sedikit, ah kalau tatipu, ah kalau rugi, ah kalau berujung. Dasar kada mau, itu ciri manusia nang kada mau maju. Mengaji, kada mau, kada mau alim. Kalau kada alim, rugi aku. Dasar kada alim. Karena gara-gara rasanya nang pesimis, kada mau alim, kada mau alim, kada mau, kulir tu mengajinya. Nah, tapi kalau nya yakin alim, yakin alim, jangkal tu. Nah, lah. Nah, kaya itu jua lah. Nah, jadi jangan sekali-kali engkau merendahkan nafsu engkau حقها, akan haknya. Sehingga engkau rendahkan, engkau jatuhkan nafsu tadi dari kemuliaannya, lalu engkau lihat nafsu tadi lemah daripada bersyukur dengan sebab banyak nikmat. وذلك من الجهل, ini termasuk daripada kejahilan. Nah. كما لو تركت الشكر عليها لاستقلالها في نظرك. Bandingannya sama. Engkau meninggalkan syukur atas nikmat-nikmat nang Allah berikan. Kenapa? لاستقلالها, karena nikmat tadi kecil, nikmat tadi sedikit. Lalu ikam koler bersyukur. Nah, koler bersyukur. Kenapa? Tapandang sedikit tadi. Padahal tapandang nikmatnya. Caka ikam memandang urang nang memberinya, urang nang memberinya sedikit atau banyak. Wih, nah ini urang memberi ya lah. Nah, sedikitkah, banyakkah? Urang bari ahim nih. Dibari pacaran mama. Ulun tarus di ahim. Nah, pai barang lah pai. Dibari pacaran bayai. Memberi nasi bungkus. Nasi bungkus. Sakali dikira nasi ai. Himung ai pai. Sakali dibuka pai. Nasi lamak bakacang. Nah, kaya itu. Kecewa kah ikam? Amun ikam tapandang pemberiannya, kecewa. Parut lapar ja pai. Nang ahu-ahunya datangnya nasi lamak. Nah, pandang urang nang memberi, inya sudah ingat lawan ikam. Itu aja. Inya menyisihkan, menyiapkan apa segala gasan ikam pandang. Nah, itulah. Nah, jangan pandang nang pemberiannya. Pandang nang memberi. Sama Allah Ta'ala jangan memberikan nikmat sedikit kah banyak, jangan memandang nikmatnya. Pandang orang Allah yang memberi. Nah. Fal hamil ala tarki syukri ala ni'mah ahadu amrain. Maka motivasi nang membawa kita itu sampai-sampai sanggup meninggalkan syukur terhadap nikmat itu ada dua. Salah satu dari dua. Kullun minhuma madhmum. Keduanya itu sama-sama tertipu. Nah, kaya apa tadi? Nang pertama, inya marasa asa kada kawa bersyukur. Walaupun nikmatnya ganal, asa kada kawa mensyukuri aku, jarnya. Nang kedua, karena kasadikitan nikmat, tapandang sedikitnya, kada tapandang Allahnya. Wa min syukril lisan, titik. Termasuk syukur lidah kita itu zikrullahi ta'ala, ingat lawan Allah, alhamdulillah. Han. Wa minhu, min syukril lisan, kaya apa? Al-baqiyatus salihah allati tudzkaru aqibas salawat, jikir-jikir, wirid-wirid nang baik-baik, ya kan, nang dibaca imbah sembahyang, banyak lah wirid. Nah, termasuk syukur lisan jua. Ayat kursi kah dibaca atau apakah, tu baqiyatus salihah kah? Nah, termasuk syukur jua terhadap nikmat yang Allah berikan. Nah, atau tu syukur lidah, atau syukur perbuatan kaya apa ikam gunakan, bawa manuntut ilmu, bawa ibadah lah, syukur iya jua tu, syukur dengan perbuatan kita. Syukur hati bagaimana? Nah, ikam merasakan, meyakini, memandang bahwa nikmat itu datangnya daripada Allah. Bes. Nah, jadi kaya ini kesimpulannya, apabila dapat nikmat, jangan sampai nih ikam takajut-kajut lawan nikmat tadi, sehingga ikam merasa bahwa asa kada sanggup bersyukur lawan nikmat itu. Pesimis jangan, yakin, mendapat nikmat syukuri gitu. Qala al-musannif rahimahullah, tamakkunu halawatil hawa minal qalbi huwa da'ul udal. Bersarangnya rasa manis nafsu kita tadi, katuju di dalam hati. Hawa nafsu tu nah, apabila marasa manis nafsu nang kita, apa, gawian nang kita gawi, ngapapun nang kita gawi, lalu nafsu kita marasa nyaman. Nah, tetap besarang di hati nang kaya itu. Itu ad-da'ul udal, itu penyakit tu nang berat diobati, berat maampihi gawian tadi. Anggap contoh. Contoh. Nangapa nang nafsu kita katuju? Nang nafsu kita katuju. Nah. Ai al-hawa mailun nafsi, cenderungnya keinginan diri kita. Al-murad bihi al-mahwi bisa wa syahwat, tamakkunu hubbi syahwat dunia, atau anggap cinta, cinta lawan dunia lah. Nah, kita itu menikmati dengan kecintaan dunia tadi. Menikmati. Lalu kada rasa jadi beban dengan kecintaan kita lawan dunia tadi. Nah, baandak di hati nang kaya itu mana? Nyaman. Nah, itu penyakit nang paling ngalih diobati. Nah, tapi kalau kita kada cinta, nafsu kita kada cinta lawan dunia tadi, kada tapi katuju lawan dunia, inya handak mati pang sudah. Kada katuju, ah, nyaman mahilangakan. Pak Kacil, pian katuju kalo dunia? Kada, jar sidin. Nah, sudah tuha, handak mati. Nah, lagi. Itu nyaman mahilangkan. Makanya lah, nang ngalih lah, mahilangkan tu nang cucuk lawan nafsu kita. Cucuk pang lawan nafsu itu, ngalih. Ai alladzi la tanfa'u bil hiyal wal asbab wal adwiyah. Kada kandawa mengobati pada itu obat penyakit itu oleh obat-obat seperti hiyal. Hiyal itu taktik, cara atau apapun, sabab-sabab, obat-obat, kada kawa. Kal iman wal ma'rifah wal yaqin. Baik dengan keimanan, makrifat, keyakinan, kada kawa. Urang tu kada sembahyang, anggap takaji ilmu sebuku, ilmu nang kada basembahyangan. Cucuk kada lawan nafsu? Cucuk. Nyaman nafsu tadi, taparukui. Datang guru yang menjamin ikam ka surga sudah jarnya, kada usah sing sembahyangan lagi. Tapi bayar 3 juta. Bayar 3 juta, cucuk dijamin inya itu. Lalu inya kada sembahyang, nafsunya tu katuju, nyaman kada lapah. Han. Lalu kuler. Nah, kada lapah inya. Nah, itu kada bermanfaat taktik atau cara apapun. Dikisahkan kisah surga, neraka, makrifat, keyakinan, kada kawa, kada mempan. Fa innad da, maka sesungguhnya penyakit, idza tamakkana minal qalbi, apabila penyakit itu bersarang di dalam hati, lam yabqa lid dawa, maka kada tersisa di dalam, maka tidak ada tersisa bagi obatnya itu, apa tu namanya? Mahallun, tempat lah. Nah. Falidza a'dhala amruhu wa ta'adzdzara buru'uhu, oleh karena ini lebih susah perkara orang ini dan uzur untuk menyembuhkannya, ini kada kawa disembuhkan. Fala yufidu fihi, maka kada bermanfaat pada orang itu al-auradun ilahi, illa waridun ilahi, kecuali warid pemberian daripada Allah. Ha, mun Allah membalik, lakasai meh. Jadi nang dipinta apa? Berdoa, ya Allah, nah ulun ada gawian nang katuju, nafsu ulun manggawi nang itu kada pian katujui. Jadi ulun mohon warid pemberian daripada Tuhan, daripada Tuhan apa? Nang sakira mahilangkan rasa nang kaya itu. Nah. Jadi warid dari Allah lah. Kama asyara ilaihi biqaulih, la yakhruju syahwat minal qalbi illa khaufun muz'ij. Nah, jadi tadi apa, nah, tamakkunnya, bagananya, bersarangnya, manisnya nafsu kita di dalam hati itu, nah, merasa manis, itu susah diobati. Mengobati nafsu, menikmati cinta dunia itu, kita menikmati cinta dunia, handak nukar ini kawa, seperti ini kawa, menikmati. Itu ngalih mahilangakan kecintaan lawan dunia tu, karena kita sudah tamakani, sama aja urang sudah tamakani bahasa kita, ngalih. Nah, kecuali itu warid daripada Allah. Sebagaimana diisyarat oleh Ibnu Athaillah, tidak dapat keluar syahwat nang nyaman manis tadi di dalam hati, illa, kecuali nang kawa mengeluarkan itu khaufun muz'ijun, yaitu ketakutan muz'ij. Muz'ij ini nang mengerikan. Takut yang mengerikan kita. Takut nang kaya apa? Yaridu alal qalbi min syuhudi sifatil jalal, mendatangkan di hatinya itu daripada menyaksikan, memandang sifat-sifat jalal, kebesaran Allah. Allah Ta'ala itu beisi sifat, ada jalalnya, ada jamalnya. Ketika Allah keras, ya kalo, kada kawa sasikit azab, itu jalal Allah tu nang bertasarruf lawan ikam, berlaku. Apabila rajaki pina lancar, maksiat kah, tatap dijulung Tuhan aja, awak sehat, nah, tatap dijulung Tuhan aja, nah itulah, tatap Tuhan kada menahan rajaki kita, rajaki pina lancar aja, awak sehat kaya apa, tu jamal. Nah, jamal. Nah, jadi kada akan kawa menghilangkan nafsu nang bersarang di hati tadi, ubatnya sabuting haja nah, kecuali ikam ada beisian takut nang menakutkan akan diri engkau, nang mengejutkan. Nah, itu nang mengancam lawan engkau, mengerikan lawan engkau takutnya itu. Seperti apa? Seperti memandang sifat-sifat jalal Allah, sifat kebesaran, kekuasaan, kekerasan Allah. Nah, bagaimana wa mansya'uhu an-nadhru fil ayatil muhtawiyah ala ma 'adda lil usah? Yaitu cara memunculkan hati tadi supaya ada hatinya itu kawa memandang jalal kebesaran Allah, kekerasan Allah, yaitu ia memikirkan ayat-ayat nang mengandung atas apa nang Allah janjikan bagi para pelaku maksiat. Ngapa-ngapa ayatnya? Wa tadzakkara, ia memikirkannya, nuzulal maut, akan datang kematian, bihi, dengan itu. Dengan itu apa? Bihi, dengan orang itulah. Amusia aku mati nang kaya apa aku. Wa dukhulil qabri, ingatakan kisah kubur, jangan didatangakan. Kisah-kisah nang cara kaini kaini, ikam harus jangan mencintai dunia, ikam ngini-ngini, karena mencintai dunia itu ra'su kulli khati'atin, ini macam-macam, ah, kada mempan, kada mempan. Nah, jadi ingatakan ayat-ayat nang menakutkan aja. Nang Allah janjikan bagi mereka-mereka pelaku maksiat tadi. Ingat, inya akan turun kematian lawan inya. Kayapa dikubur, wahidan soranganan. Kayapa wa su'alil malakain, pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir min ahwalil hasyri, beserta bagaimana huru-hara padang mahsyar, wal ma'ad, bagaimana hari kiamat, alladzi tadhalu, yang dapat melepaskan, fihi, pada itu hari kiamat, kullu murdi'atin amma arda'at, setiap perempuan yang menyusui kalapasan apa nang disusuinya. Nah, tu kakanakan tu nah, ya kalo, nang paling disayangi oleh mamanya, disusui mamanya. Api, himai. Mamanya tu kada mikirakan amas nang dua pikul tu, kada lagi, anak nang di ayunan tu dibawanya. Kan, saking pisit mangutinya, saking apa, kada handak tapisah lawan anak. Tapi dapatnya hari kiamat nang dilapas di apa, di susuan tadi terlepas, terlepas. Saking dahsyatnya itu hari kiamat tadi. Kan, ingatakan itu. Wa yaj'alul wildan syaiban. Dan huru-hara kiamat itu menjadikan kakanakan bahuban. Bahuban. Nah, saking dahsyat huru-hara itu nang mengerikannya itulah. Nah, kadada kalo bahuban buhan ikam? Adakah? Kadada kalo? Nah, atau sebuting lagi cara manambai nang ada di hati tu syahwat nang kada kawa dibuang, atau sebuting lagi syauqun muqliqun, atau kerinduan nang menyelimuti, ay yaridu alal qalbi, nang datang dalam hati. Rindu bagaimana? Surga, oh, barang siapa nang baik hidupnya, taat bagai ini, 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 nah, ikam masuk surga. Han? Di dunia ni ikam samantara haja, kena di situ salawasan ikam menikmati, ayuha. Nah, wa syuhudi sifatil jamal, dan memandang sifat jamal, keelokan Allah Ta'ala. Wa mansya'uhu, bagaimana cara memunculkan sifat jamal? An-nazar fil ayatil muhtawiyah, seseorang tadi memandang dalam ayat-ayat Al-Quran nang meliputi ala ma a'adda li ahli ta'atih, bagi orang-orang nang taat apa nang sudah Allah janjikan, surga. Wa tadzakara ma a'adda li auliya'i, dan ia mengingat pulang ma, balasan nang Allah janjikan bagi wali-walinya, minan na'im, nikmat. Nikmat bagaimana? Mimma la ainun ra'at, nikmat nang kada pernah dilihat oleh mata, wala udhunun sami'at, telinga kada pernah mendengar, wala khatara li qalbi ahadin basyarin, ila ghairi dzalik, dan kada pernah terhayal, terlintas dalam hati. Bidadari itu bungas. Nang kaya ngini, nang kaya ngini bungasnya. Kada bungas lagi. Kawa marinciakan bungas-bungasnya itu kada bungas lagi. Kenapa masih kawa marinciakan? Kalau di akhirat, di surga, itu Allah siapkan bidadari nang ma la ainun ra'at. Nang mata ikam kada pernah melihat bandingannya. Atau ikam mendangar habar kawan datang di Bangladesh atau kawan datang di Abu Dhabi, wah, bungas-bungas tu ja bibinian ladies-ladiesnya ini, ini, ini. Nah, masih ada batasannya. Di situ kada pernah telinga mendengar kayapa bungasnya. Dan kada pernah terlintas di dalam hati. Saku ja mataku kada melihat, talingaku kada mendangar, lalu berhayalnya dalam hati, saku nang kaya ngini bungasnya, kada jua, balum lagi. Jadi amun kawa marinciakan kabungasan orang tu, itu kada bungas lagi. Itu aja. Karena nang paling bungas tu ada bidadari, nang kaya apa? Nang kada pernah dilihat oleh mata, talinga kada pernah mendengar, hati kada pernah berpikir terlintas dalam hati nang kaya ngini, saku kaya napa urbah. Nah, kada bungas lagi. Nah. Ila ghairi dzalik. Nah. Atau makanan, atau ikam terdengar di situ jar kaina kita minum susu, susu nang kaya apa? Nang pernah ikam lihat di dunia lain, atau nang pernah ikam rasakan, nang ikam dangar susu kopi. Nah, susu campur kopi kah? Kopi campur susu kah? Nah. Nang anak ayah tu siapa? TikToknya ngarannya kopi campur susu kah? Nah, bagusnya ngaran sidin lah, ngaran anu akunnya. Asal jangan nang samalam apa ya. Maulah akun bayar hutang. Khusus manimbak urang nang tahutang, kan kaya apa gitu. Allah lah, sadang aja. Banyak orang menagih berhadapan kaya itu. Nah, jadi apabila mata kada pernah melihat, talinga kada pernah mendengar. Nah, itulah nikmat terlintas dalam hati, kada pernah terlintas jua. Nah, itulah nikmat surga. Nah, kisahakan nikmat nang kaya itu tuh lawan siapa? Lawan orang nang syahwatnya kada mau hilang. Kisahakan nang kaya itu, han, tergerak tuh hatinya lah. Wal muwadhafah ala huduri, sebuting, tetek habis. Tergerak tuh hatinya untuk mau baik orang tuh. Wal muwadhafah ala huduri majalis zikir, dan pulang caranya itu muwadhafah, merutinkan atas menghadiri majelis-majelis ilmu. Kan, bawa ke majelis ilmu. Kena si majelis si guru ini bekisah, ya kisah surga, kisah neraka. Kan. Apa lagi? Wat tadzkir, dan mengingatkan. Zikir wat tadzkir, oh, tadzkir ini ilmu pembacaan, zikir ini yang zikir lah. Bisa, bisa. Wat tadzkir ilajun kabir, memberikan peringatan majelis ilmu tadi, itu obat nang paling apa? Paling efektif lah. Nah, paling efektif, nang besar, nang baik, wa naf'un katsir, manfaatnya banyak, fi husuli dzalik, untuk menghasilkan supaya syahwat dalam hati orang tu hilang. Id la yazal dzalik ya'mal fil qalbi syai'an fa syai'an ila ayaskunahul khaufu aw syauqu. Nah, karena dengan berkat hadir tadzkir majelis ilmu tadi, senantiasa kaina, apa? Fi husni, karena senantiasa hadir di majelis ilmu itu, hatinya itu berproses, ya'malul qalbu, berproses, ya'mal fil qalbi, berproses kaina hatinya itu syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit, sampai tabila, ila ayyaskunah, sampai hatinya itu bertempat di hatinya ada kadang khauf, takut, atau syauq, atau rindu. Takut lawan siksaan, huru-hara neraka, alam kubur, kaytu tadi. Atau inya rindu dengan nikmat-nikmat surga. Han, barakat hadir majelis, taungkai aja guru tadi baucap lah. Nah, karena bila khauf itu gitu lah, tapandang kena haibah Allah. Apabila syauq, rindu, itu menghasilkan mahabbah lawan Allah Ta'ala. Ya. Ikam memandang sifat jalal Allah, kebesaran Allah, kekerasan Allah, siksa-siksa Allah, itu kena memunculkan di hati ikam tu sifat haibah, wibawa lawan Allah Ta'ala. Kan asa takutan. Tapi kalau maingatakan ikam kisah surga-surga, neraka, apa segala berbagai macam surga, nikmat-nikmat nang Allah siapkan dalam surga, itu muncul kena di hati ikam nikmat apa? Mahabbah. Nah, cinta tu lawan Allah lah. Amma idza lam yakunil awwal muz'ijan wasani muqliqan fala yufidani tarkan wala tawajjuhan. Nah, apabila seorang hamba tadi kada memberi manfaat lawan inya oleh nang pertama, nang mana? Nang takut tadi. Dikisahakan nang kisah ketakutan-ketakutan, kisah neraka, kisah alam kubur, ini, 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 tetawa urangnya. Bah, yam sudah. Nah, wasani dikisahkan kisah kedua, nang apa? Dikisahkan kisah supaya surga, supaya terpikat orang tadi. Kada jua, kada bermanfaat jua. Nah, maka kada memberi faidah dua macam itu, tarkan wala tawajjuhan, ditinggalakan, dihadapakan. Kaya apakah kada kawa ditambahi lagi orang nih. Nah, sakit am lah. Ini tatamba paling akhir sudah nih. Habis. Kemudian, kama la yuhibbul amala al musytarak, kadzalika yuhibbul qalbal musytarak. Wallahu a'lam bishawab.